16-17 ноябрьда Москвада тӧреен тіллернің, ол санда орыс тілі ӱгретчілерінің тиксі Россиядағы марии ирткен. Аның алнындағы чардығында постарының тоғыстарын турыстығ кӧзідібіскен ӱгредіг устары араласханнар. Олар эссе пазып, ӱгредіг киреендегі постың чапсых оңдайларын паза чидіглерін кӧзіт пирерге кирек полғаннар. Иди мында 50 аймах чирдең 123 ӱгретчі позын сынаан. Очный чардыхта 41 кізі пос тіліне чарыдылған мастер-класс пирген. Оларның аразында хакас тілі ӱгретчізі Клавдия Чебодаева пілізін кӧзідіп, ікінҷі орында пол парған. Национальный костюм, мин хакас костюмын кӧзіткем, кип-азағын, ниме, и миннең хада ідӧк парғаннар, ниме, оолғым ипчізінең хада, и олар ідӧк хакас костюм кизібіскеннер. Ну, мин анда ӧӧн хайдағ нимеге хайығ иткем. Пістің парча прай ниме іҷедең. И кип-азах тее парча ол іҷедең. Мин хакас кӧгенегін, ниме, хай пірее тустарда тігерге дее, ол ниме ӧӧнінде хоостирға, ниме, кічігдең сығара ӱгретчеңнер, іҷем. Марығда Клавдия Сергеевна пик сӧбіреде пос кибірлеріне тудынып, удур-тӧдір пілізіп, ынағ чуртапчатханын чарытхан. Ағаа хоза чайаачы ӱгретчі чарғыҷыларны пос чонының культуразынаң таныстырып, хакастар пай хазыңны аарлапчатханын кӧзіт пирген. Прайзы даа ол апарған ирбен оттың чызына тың хын парған. Марығда пирілген мастер-класстар ӱгредігнең айғасчатхан улусха уроктарны аймах оңдайларнаң апарарға, наа нимелер кирерге уғаа тузалығ пол парды. Кирек полған ол тынағ тустарында постың хайдағ-да, ниме, тапхан нимелерін, оңдайларын урокта тоғынчатхан кирек полған кӧзідерге. И аның ӱгретчілер хайзы чоохтапча, ниме, хайди сип саларға ӧӧн член, ну, чоохтағның членнерін, я, пір, хайди сирчіксер сірер подлежащийні. Піс кӧзітчебіс, піди кӧзітчебіс, а ол чоохтапча піди кӧзідерге. Ам піс олғаннарның уроктарда мин идӧк кӧзітчем. Мындағ чидіг Клавдия Чебодаеваның кӧңнін тың кӧдірібісті. Ол мында тохтирға сағынминча. Аның даа андар позының узын кӧдіріп одырарға паза марығларда чиңіс тударға сағыстығ. Пос тілі ӱгретчілеріне ідӧк туртухпин ӧткін аралас турарға, постың пілізін алғыдып одырарға чӧп пирче ол.